Es solo un perro, decían. Y sí, es solo un perro. Porque solo ellos serían capaces de tanto. Capaces de salvarte en tus peores momentos. Y de enseñarte tanto sin decir ni una sola palabra. Porque solo ellos podrían enseñarte qué es el amor incondicional. Les da igual cómo seas, dónde vivas o cómo vistas. Porque para ellos siempre serás todo su mundo. Ellos solo pasan un ratito por nuestra vida, pero la huella que dejan es para siempre. Quizás sí para muchos sea solo un perro, pero para mí son una de las mejores cosas que hay en la vida. Con ellos la vida se ve diferente, con ellos la vida es magia.